350, 400, 450, 500. Tu ti položím pod kameň. Nie pod kameň, bo ich odpukne dole, tylko prosto. O, do wody, ja pójdę za nim, ja ma najpierw. Idziemy na dół. Matki pici! Oskar! Paul, high Paul! Dobra woda! Ej! Taka woda jak na domacie. Nie chcę! Nie chcę! Nie chcę. Za darmo. Wcale mi padnie. Dawaj. Petko! Tak widzia. I tam daj do topa. Niečo za niečo, kurwa. Ale na polarnie. Czasami ani na to pozera nie chcę dopić. Dobre, jak Japonci. Japonci. Tutaj go, dobre. Chodź, tutaj, ty. Ale już nie wybieramy, a tutaj. Chuj do picia. Jak ryby tu? Jakie wolno są ligolasy. Wojny za darmo. Ale tak jest frajer. Chodź, raz jeszcze. Gdzie ty? Nie macie się peć. To co masz? Tak raz gdzie? Za 5 kilo, Dobre, latki. panie, to co ty dzwoni, to ma do piczy.